APHLC ke non le kecheng bostu kali. APHLC ke 1958 aningkan le chenglo. Labangso kecheng pen ako 79 aningkan ke election nangbilo Karbi Anglong. Election nangbilo labangso APHLC pen kethurdun cheng ke ilitum adon pulo kehai Raidang Ingti helo kethurdun chenglo. Lapen halabangso ahut state aphan pulo, lasi kadokave atum ta Karbi akhei anke state kaningdok pen apotsi state pen long nangpo pulo, state pen longji aphan Raidang Ingti aphan vote pipetlo. Vote pipet pehaidetlo. Seta hala angsong akangni hala council kacherai abang ke Congress atum puna. Amatsi Raidang Ingti aphan ke opposition bikoklo. Lake haladak ke chejok longledetlo. Lasi alangli opposition dobom dobomlo, aphi ningkan kep aphi abang ke halabangso ke Congress pupe, halabangso Karbi Adorbar pusi pu. Karbi Adorbar pu nangklanglo, Karbi Adorbar pen abang Lemtem Arjan pen. Labang ke Singot Terang si thurdunlo. Singot Terang thurdunlo lasi. Seta bathek selo ke opposition loksi kedole pu amatsi Raidang aphan vote pipedetlo. Hala Singot Terang aphan vote pipetlo. Amat kene dorbar so haidetlo. Congress atum haidetlo. Haidet pen latum hak kene kechonghu pensi kehailo, penang kechokche pensi dolo amat Raidang Ingti abang case pithudetlo. Case pi ta APHLC atum chepahaidetlo. Chepahaidet pen Duarbagori ke re-election bikoklo. Labangso re-election biang bithukok pen ako heri vote pithu vaiphitlo, re-election vote pithu vaiphitlo, labangso ke ako Raidang haithudetlo. Raidang haithudetlo, seta Raidang haidet, seta Raidang aphan ke state pensi kehai, state amen pensi kehai, personal aphan ke opposition le bikoklelo. Lasi neli labangso kechinidun Raidang Ingti ahut abang ke labangso kene ahut ke neli ta andolon dunla. Nelitum state kehang andolon he. Nelitum penang ang riso ejang atum nelitum state kehang andolon dunlo. Lasi alangli ningkan kep an hak alangli opposition dolo, opposition dolo aphi abi upai si kavelo pusi Congress ada su dunthupo pulo. Lasi labangso Congress kedunthupo pu ahut ke alangli pulo je nanglitum neli state pen ajoine nangtum riso ejang atum an heri andolon nangdun atum an nangtum sakuri isi nangpi pu. LP school teacher nangpi pu. Pusi alangli vanglo, neli hem ta vanglo. Bonta neli hem ta, neli ma pulo. Oh, nangtum korte bani apot sakuri klemri. Pu amatsi neli enundetlo, bonta neli sahu aphan an ke alangli sakuri, mane abang aphan ke master, mane aphan ke kon gram sevok, neli ke aphan gram sevok pu pulo, neli ke aphan paklem longle. Nelitum neli paikro ke da. Amat ta paklem longledetlo. Lasi lason laso sakuri ta pi-olo, nelitum ke sakuri enundetlo. Labangso pen aphi an ke aphrang 1979 aningkan ke Raidang Ingti ke hal MP Suel Bachelang si state ta vanlo. State vanlo bonta dak kanghon atum Sutur Sing Teron halo minister lo. Lapen MLA so so tang nung thua ke dia amatsi laso state ta nelitum ke Karbi atum ke cheya ta chelang. Karbi atum ke chini avelang, lapusi itum Ahom pen cherap na, Ahom lo charli nanglang. Itum state nangdelak ma state ta voiphitlo. A state kelonglo. A state kelonglo. Seta voiphitlo. Seta voiphitlo. Endun vangvedetlo. Karbi atum ke cheya ta chelang pu. So so chelang pen Sutur Sing Teron do pu do amatsi state voiphitlo. Dengdundetlo. Labangso pen aphi abang neli chinidundetlo. Seta laso aphi ke chinidunlo ta ASDC atum nangklang so state kehang ke. ASDC atum ta kai chok kai theng dodap chedam-i epin. Latum matan haithu, haithu aphi abang latum ta 30 power ke vanlo. Vanlo. He 30 power ada ta he council Congress ke mati. Congress. Amat laso 30 power ta voichupitlo. Non abang ke ilitum neli ke chinidun ateng pen pute itum council abang ke power bo bosto epinlo. Hala kene hem karkok pachenglo ha. Minister thala EM kene kerni porjonto talo ke ha ka Dispur si kangvailo. Dak Karbi Anglong ke pithai pin. Karbi Anglong ke nonke thangta avelo. Thangta avelo. Power anta voilaplo. Halabangso ahut kelong a power anta avelo. Anta avelo, thangta avelo. To, chorolo nangli labangso alam kethan po.